Ia video-de dingtangmancha na·simangna Tingsrang Sangmani social media-o nama kattagripo, jemangan Robibar salo Nokgipa Isolko olakkengachim, ua manderangde janggi jokataniko man·jawa ine bia social media-o post ka·aha mo. Ia kattako na·simangna kan·dike poraiatna sikenga mo. Na·simang ia nikenga. Front screen-o na·simangna mesokatenga mo. Bini post ka·gipa kattarangko na·simangna kan·dike poraiatna sikenga. Uni gimin na·simang video-ko bon·e nian baksa angni poraiatgipa kattakoba bon·e nikna ba·china sakantikon mol·molatenga mo. Da·o na·simangna joljol poraiatgen ripengrang. Robibar manigipa dolrang janggi jokenode Lucifer-ko Allah ine, chingni Isol ine okamigipa Muslim-rangba jokpagen. Uni gimin Robibarko olakkigipa dolrangde joktektikjawa, anga rakken jegala. Maina Robibaro olakkigipa dolrangde Isolko olakkija, Pope-kosa olakkia. Robibar salde Pope-ni patigipa salsa, tanggipa Isolni patigipa sal ong·ja. Uni gimin janggi jokna gita man·jawa. Sonibar salon neng·take Isolko olakkija dipate janggi jokna gita man·jawa. Ian ripengrang, Tingsrang Sangmani social media-o post ka·gipa kattarang ong·a mo. Na·simang maike chanchia comment ka·atna gualpanabe mo ripengrang. Angni chanchianide namen mistake, namen wrong mo. Tingsrang Sangmani social media-o jemangan Robibar salo Nokgipa Isolko olakkengachim, ua manderangko chonnikanide namen wrong ong·enga. Aro angni chanchianide bia an·tangan Isolni kattani gimin u·igipade ong·ja mo. Aro Bible poraironggipade mandede ong·ja mo. Mamung saloba janggi jokjaonide an·chingni Jisu Kristode an·chingna aganjachim. Aro na·simangni haida Bible-o sea dongengarok, ba na·simangni pamongan na·simangna indake aganengarok. Jemangan Robibar salo Nokgipa Isolko olakkengachim, uamangde olakkiba indiesa ong·aigen. Janggi jokataniko man·jawa ine na·simangni pamongan aganengarok, ukode chingade ma·sina gita man·ja mo. Indiba chingni Bible-ode seade dongja. Jemangan Robibar salo Nokgipa Isolko olakkengachim, uamangde mamung saloba maikana janggi jokataniko man·jawa inede seade dongja mo. Indiba na·simangni Bible-o seangarok, ukode chingade ma·sina gita man·ja. Maina chingaba Baptist Church ong·ani gimin na·simangni Bible-koba poraie nikkuja mo. Uni gimin anga an·tangba ma·sina gita man·ja. Na·simangni Bible-o haida senaba donga, ukode angade an·tangde ma·sina gita man·ja mo, detail ong·ede. Indiba angni chanchianide namen wrong ong·enga. Jisu Kristode an·chingna indakesa agana. Je church-oba donge, je ma·maloba donge, je saloba olakkibo, gisik ka·tong gimikchi angko bebe ra·genchim ong·ode, maikana janggi jokataniko man·aigen inesa aganachim. Indiba nang·ni chanchianide namen chingni olakkianide wrong ong·aijok mo. Nang·ni chanchianide chingni olakkianide namen wrong, maina chingade Isolko olakkian ong·jaengjok. Mitekosa ba Saitankosa chingade olakkie ka·gengjok mo. Jemangan Robibar salo olakkengachim, uamangde miteko ba Saitanko olakkigipa manderangsa ong·aijok. Nang·ni chanchianide Tingsrang Sangma. Indiba nang·ni chanchian namen wrong ong·enga. Chinga kakket aro bebe ra·genchim ong·ode, chinga Robibar salo olakkigenchim ong·oba jokataniko man·aigen. Na·songba Sonibar salo ong·oba, Sonibar salo na·simang Nokgipa Isolko olakkigenchim ong·oba, na·simangba kakket aro bebeo bebe ra·genchim ong·ode, na·simangba jokataniko man·aigen. An·chingni church-de jokatna gita man·jaba, an·chingni ma·malde jokatna gita man·jaba. An·chingni Jisu Kristona agre an·chingni janggiko jokatna gita man·ja. Uni gimin, je saloba olakkibo, gisik aro ka·tong gimikchi Nokgipa Isolko olakkian baksa bebe ra·genchim ong·ode, 100% janggi jokataniko man·aigen. Uni gimin, Tingsrang Sangma mikkangchi indake post ka·panabe, namen wrong ong·enga, name chanchibo mo. Na·simangni pamong aganengnaba donga, na·simangni Bible-o indake seangnaba donga, indiba namen angni nikanide namen wrong ong·enga. Jisu Kristoko kakket aro bebe ra·genchim ong·ode, mai dake janggi jokataniko man·jawa? Janggi jokataniko man·aigen. Indiba gisik ka·tong gimikchi bebe ra·na nanggen. Unosa an·chingara janggi jokataniko man·aigen. Uni gimin nang·ni chanchian namen wrong ong·enga, Tingsrang Sangma, nipilbo nang·ni chanchianiko. Aro mikkangchi indake post ka·panabe, maina bebe ra·gipa manderangde mamung saloba ma·malko, toromko chonnikani dongja mo. Je toromoba, je church-oba donge, je denomination-oba donge, olakkibo janggi jokataniko man·aigen. Indiba indake chonnigenchim ong·ode, bebe ra·aniba namen wrong ong·enga, kraja mo. Bebe ra·gipa manderangde mamung saloba chonnikani dongja. Uni gimin namen mistake, Tingsrang Sangma mikkangchi indake post ka·panabe. Na·a Sonibari church-ni mande ong·genchim ong·oba, na·a chinga Baptist Church-ko namnikjagenchim ong·oba, nang·ni Sonibari church-o donge na·a kakket aro bebeo Nokgipa Isolko bebe ra·ebo na·a jokataniko man·aigen. Uni gimin chingni Baptist church-oba chonniknabe. Na·a namnikjagenchimoba, je nang·ni church Sonibare dongachim, uano dongkame na·a bebe ra·aibo, na·aba jokataniko man·aigen. Mikkangchi indake post ka·anabe chingsrangma. Ripengrang, kan·dike na·simangna ia video-ko tariatasan ong·aia mo. Chingsrangmani social media-o chonnike post ka·ani giminsa ia video-ko ra·baia. Nisenggipa sakantikon mitela sakantinan. Bye bye.